A'udzubillahi samil alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, assalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una. Allahumma zidna 'ilman. Allahumma amin. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para pendengar yang rahmati Allah, saya Abdul Razak bin Muhammad dari Yayasan Musyra. Pada perkongsian kali ini saya ingin meneruskan penerangan saya mengenai hakikat intisari maksud kalimah iman, di mana pada perkongsian yang lepas kita mengetahui bahawa hakikat sebenarnya intisari yang terkandung di dalam maksud kalimah iman ialah mentauhidkan Allah dan menjauhi apa jua bentuk syirik kepada Allah SWT. Tapi intisari kedua yang ingin saya kongsikan agar kita dapat memahaminya ialah mengetahui bahawa iman itu adalah ilmu. Iman adalah suatu yang terasas daripada ilmu yang membawa kepada keyakinan. Membawa kepada keyakinan. Tidak mungkin ada iman tanpa ilmu. Hanya orang-orang yang berilmu sajalah yang akan mempunyai keimanan, keyakinan. Dan lawan pada ilmu ialah al-jahlu, kejahilan. Lawan pada ilmu adalah kejahilan. Jahil itu akan menyebabkan kita tidak mempunyai keyakinan, akan menyebabkan kita melakukan perkara-perkara yang merosakkan keyakinan atau keimanan kita. Terlalu penting untuk dipahami bahawa kita sebagai seorang Muslim yang ingin menjadi seorang beriman, kita mesti memiliki ilmu yang akan membawa kita, mendorong kita dan melahirkan dalam diri kita keyakinan, keimanan dengan sebenar-benarnya. Terlalu banyak ayat yang menceritakan tentang keimanan dan ayat-ayat yang mencela tentang golongan-golongan yang jahil, yang tidak beriman kerana mereka tidak punya ilmu yang akan membawa mereka kepada keimanan. Kita lihat dalam surah Al-Mujadalah umpamanya, ayat 11 surah yang ke-58, Allah SWT menyebut pada akhir ayat ini, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Saya ambil ayat tersebut. Yarfa'illah, ia, yakni Allah Ta'ala mengangkat alladhina, orang-orang yang amanu, orang-orang yang telah beriman, minkum, dari kalangan kamu. Siapa mereka itu? Walladhina utul ilma. Kalau kita lihat terjemahan wa di sini makna dan, tapi hakikatnya wa di sini bermakna iaitu. Siapakah orang-orang yang telah beriman yang Allah angkat mereka itu? Okay? Apa yang Allah angkat? Darajat mereka. Siapakah mereka itu? Alladhina utul ilma, orang-orang yang Allah berikan ilmu pengetahuan. Allah berikan ilmu hingga mereka menjadi orang-orang yang beriman. Apa Allah lakukan kepada mereka? Allah angkat darajat mereka, darjat-darjat mereka berbanding orang lain. Ini kaitan iman dan ilmu. Orang beriman ialah orang yang Allah berikan ilmu pada mereka. Iman tidak akan lahir dengan kejahilan, dengan kebodohan. Iman akan lahir dengan ilmu. Ilmu yang membawa kepada keyakinan. Bagi itu, sebagai itu, kita orang Islam wajib menuntut ilmu. Ya, kita tahu sabda Nabi SAW, talabul ilmi faridatun ala kulli muslim. Menuntut ilmu adalah suatu kewajipan bagi setiap orang-orang Islam, lelaki maupun perempuan. Kenapa? Sebab tanpa ilmu kita tidak akan dapat melahirkan keyakinan, kita tidak akan dapat menjadi orang beriman. Wajib bagi orang Islam mempelajari ilmu-ilmu yang berkaitan dengan tauhid ini. Bagaimana mengesahkan Allah, yang berkaitan dengan keyakinan, keimanan kepada Allah dan semua rukun-rukun iman yang lain. 6. Contoh ayat lain, contohnya sebagai untuk kita memahami kepentingan ilmu supaya kita tidak jadi orang-orang yang jahil. Okay? Contohnya firman Allah Taala, fa'lam annahu la ilaha illallah. Ketahuilah, maka ketahuilah, iaitu mestilah punya ilmu, ketahui, pengetahuan berasaskan ilmu, bahawa sesungguhnya tiada yang berhak disembah melainkan Allah, tiada ilah al-haq, ilah yang benar kecuali Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah mulakan kata fa'lam, menunjuk pada kepentingan kita mengetahui, iaitu mempunyai ilmu. Kalau kita tidak mengetahui perkara ini, maka kita akan melakukan perkara-perkara yang menjatuhkan kita kepada perkara-perkara yang membatalkan keimanan atau keyakinan kita. Baik, kita lihat bagaimana celaan Allah SWT pada orang yang tak berilmu. Contohnya firman Allah Ta'ala surah Al-An'am, surah yang ke-6 ayat 37, wa qalu laula nuzila alaihi ayatun min rabbi qul inna Allaha qadirun ala an yunzila ayatan walakinna aktsarahum la ya'lamun. Dan mereka berkata, alangkah eloknya kalau diturunkan pada Muhammad satu mukjizat daripada Rabb-Nya. Katakanlah Muhammad pada mereka, sesungguhnya Allah berkuasa menurunkan mukjizat,
Akan tetapi kebanyakan mereka tidak mengetahui. La ya'lamu di sini makna mereka la yu'minun. Okey. Mereka meminta mukjizat diturunkan kepada baginda SAW. Dan Allah berkuasa menurunkannya. Dan Allah telah menurunkannya. Namun ramai mereka setelah melihat mukjizat yang dibawa oleh Nabi, mereka tetap tidak meyakini, tidak beriman kepadanya. Mereka tetap redha duduk dalam kejahilan, menolak ilmu, menolak bukti-bukti kebenaran. Mereka duduk dalam kejahilan, menjadi orang-orang yang tidak berilmu. Jadi kita sebagai orang Islam harus belajar menuntut ilmu yang terkandung dalam Al-Quran dan Sunnah Nabi SAW agar menambah keyakinan kita kepada Allah SWT. Kalau kita telah mengetahui ilmu-ilmu agama ini tetapi kita tidak menerimanya, maka hakikatnya kita adalah orang-orang yang jahil, orang-orang yang tidak berilmu. Begitulah tuan-tuan. Intisari kedua, maksud kalimah iman. Unsur yang mesti ada, asas kepada keimanan ialah ilmu. Ilmu yang akan meningkatkan keyakinan kita kepada kebenaran, kepada keimanan. Semoga penjelasan saya tentang hakikat intisari sebenar, maksud kalimah iman yang kedua ini dapat menambahkan lagi kemahuan dan kesungguhan kita untuk menuntut ilmu agar kita menjadi orang yang berilmu dan kita tidak jatuh dalam kalangan orang-orang yang jahil, orang-orang yang tidak berilmu, yang dicela, dihina oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Setakat itu saja perkongsian saya kali ini. Semoga bermanfaat. Daripada saya, Abdul Razak bin Muhammad, Yayasan Bushra. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.